kemerdekaan kita ini ya, yang kita dapat ini yang penuh dengan pertumpahan darah ya, yang kita sama-sama tahu dulu perjuangan kita itu bukannya gampang ya. Kita bisa melawan para penjajah kita itu dengan senjata yang seadanya. Dapat parang ya parang, celurit ya celurit, bambu ya bambu ya kan. Makanya ada istilah bambu runcing. Ya kan? Dan perjuangan kita untuk merebut kemerdekaan ini ternyata diakui oleh profesor Malaysia ya guys. Tidak seperti profesor yang lain ya, yang sibuk mengagungkan negaranya sendiri, kaumnya sendiri, yang sibuk membahas tentang bahasa Indonesia. Dalam konteks patriotisme, Soekarno sekalipun meletakkan kuasa untuk negara bangsa. Dalam konteks patriotisme, kita melihat ada yang sanggup mengorbankan nyawa dan juga harta demi negara bangsa. Dalam konteks itu, saya nak minta pandangan intelektual dua untuk melihat pada bagaimana mungkin kita melihat ke arah pembentukan politik baru sebagai sesuatu yang perlu sinonim dengan takrif, definisi dan ideologi negara bangsa era kurun ke-21, kerana ia perlu jiwa besar bagi memasukkan runtunan-runtunan bicara wara atau diskurs yang kita sebutkan tadi. Tadi Kamaru ada menyentuh persoalan bagaimana Indonesia yang dilihat sebagai negara bangsa. Pada saya, kita juga tidak boleh lari pada sejarah. Indonesia itu perjuangan kemerdekaan dia dengan buluh runcing, istilah yang digunakan. Ini perjuangan yang berdarah. Berbanding dengan sejarah di Malaysia, pembentukan Malaysia ini, kemerdekaan Malaysia ini penuh dengan bargaining and negotiation. Penuh dengan tawar-menawar, penuh dengan perdamaian, toleransi. Sehingga kalau kita merujuk kepada pembentukan parti politik sendiri, kita tidak boleh lari bahawa pembentukan perikatan itu menerusi Community Liaison Committee balik di tahun 1949 dulu. Itulah sebenarnya membentuk DNA Politik Alliance di Malaysia. Dan persoalan Kamarul, adakah kita boleh mengubah landscape politik ini, governance ini kepada sesuatu yang lebih united? Itu adalah satu, pada saya agak impossible ya. Kerana sejarah pembentukan DNA Malaysia sendiri itu ialah unity in diversity. Ya, pembentukan suatu negara memang tak lepas dari sejarah dan DNA berdirinya sebuah negara yang mana di dalamnya menaungi berbagai suku bangsa yang berbeda dan disatukan dalam satu kesatuan. Dan bagaimana konsep bangsa serta kemerdekaan versi Malaysia? Sebab yang kita bincangkan tadi adalah bangsa Melayu. Apa pandangan Puan tentang bangsa Malaysia ni? Bangsa Malaysia ni sepatutnya, bukan sepatutnya, bangsa Malaysia ni tidak boleh ada. Ya, tidak boleh ada, nombor satu. Nombor dua, mustahil kita boleh adakan bangsa Malaysia. Dan saya sebutkan tadi ya, ras-ras bangsa tu tak banyak. Katalah adakah bolehkah mereka sebut sebagai bangsa New Zealand? Tak ada. Tak ada dalam buku mana pun yang katakan bangsa New Zealand. Bangsa Singapura ada ke bangsa Singapura? Tak ada. Because pecahan ras-ras bangsa ni dia terjadi, saya sebut tadi, akibat daripada evolusi pembentukan tu makan masa yang lama. Itu nombor satu. Nombor dua, untuk nak jadikan bangsa yang satu bangsa ni, dia punya ciri-ciri, banyak ciri-ciri mereka sama, keserasian apa tu sama. Dengan bangsa asing kita susah nak sama, susah. Nombor satu agama, nombor dua pemakanan. Jadi susah nak sama, nak katakan bangsa tu bangsa Malaysia susah. Jadi kalau itu nombor satu. Nombor dua, kalau kita sebut sebagai satu bangsa, kenapa ada sekolah Cina, kenapa ada sekolah India, kenapa ada sekolah Arab and all those things. Jadi itu pemecahan ya, pembahagian kepada bangsa-bangsa itu pun dah apa orang kata obvious sangat ya. Jadi itu nombor dua. Nombor tiga, kalau kita sebut bangsa Malaysia, kita menguburkan sendiri bangsa kita. Bangsa Cina terkubur, bangsa India terkubur, bangsa Melayu pun terkubur. You think they want to kuburkan bangsa dia? I don't think so. Takkan kita nak kuburkan bangsa kita ya. Kita patut berbangga ya. The word is bangga dengan bangsa sendiri. Mereka bangga dengan bangsa mereka itu sebab mereka bercakap bahasa mereka sendiri. Dia tidak cakap dengan bangsa bahasa Melayu sebagai bahasa utama mereka macam di Indonesia ataupun di Filipina. Walaupun ada orang luar masuk, dia bercakap bahasa nasional, bahasa itu.
tidak terjadi dekat Malaysia ni, tak ada jadi. Masing-masing ikut perangai masing-masing. Lepas tu nak tekan kita on other matters, they want everything sama rata. On dia punya tu dia tak nak. Ya, dia tak nak sama rata. Yang ni yang saya rasa ini adalah satu resis. Hari ni kita kata kita nak adakan satu sistem pendidikan kebangsaan macam Indonesia dan Thailand, dah terlambat. Mereka lakukan itu sebelum merdeka. Thailand dibuat dalam tahun 1932. Indonesia masih tak merdeka, satu bangsa, satu negara, satu bahasa. Sumpah Pemuda di 1928. Jadi bagi saya benda itu dah dilakukan dulu, tapi kita nak lakukan sekarang. Sedangkan kita dah biarkan dia bergerak dengan begitu laju, pantas, dan sekolah-sekolah Cina kita tengok lebih hebat daripada sebuah universiti, sebuah polis kerajaan. Bagaimana mereka nak disalahkan? Ya, tapi mereka pun sebenarnya memang desak perkara itu, dan kedudukan politik atau pemimpin politik kita membiarkan perkara itu. Kemerdekaan ini bagi saya lah, dia adalah satu aspek yang paling besar tentang kehendak. Biasa kita kesentuh tentang orang yang belum merdeka ni hamba lah. Hamba ni memang dia punya kehidupan dia ataupun diri dia sendiri adalah seorang yang tidak ada kehendak hidup. Kerana kalau kita lihat dari sudut konsep, orang yang hidup dia dilahirkan sebagai seorang hamba, bila mana hamba ni dia tidak ada kehendak, jadi bila mana dia dimerdekakan, dia tidak mungkin hidup dalam keadaan yang betul-betul sepenuhnya merdeka walaupun dia telah dimerdekakan oleh tuan dia. Sebab hamba ni bila mana dia asas dia tak ada kehendak dalam diri dia, jadi menyebabkan dia tidak mampu untuk hidup secara bersendiri, dia tidak mampu hidup secara berdikari, dia tidak mampu untuk menentukan hala tuju hidup dia sendiri. Jadi itu orang hamba walaupun dia telah dimerdekakan oleh tuan dia. Ya, dari beberapa video ini memang dapat kita katakan konsep negara bangsa antara Indonesia dan Malaysia memang berbeda. Jika di Indonesia tidak lagi menganut bangsa-bangsa karena akan menjadi egosentrisme dan benih-benih perpecahan, sehingga yang ada hanya satu bangsa, yaitu bangsa Indonesia dengan segala ciri-cirinya dan menjadi identitas bersama atau dikatakan identitas nasional. Memang diketahui untuk menuju sebuah negara bangsa yang ideal bukanlah proses yang mudah dan membutuhkan waktu yang panjang, dengan tekad bersama dari seluruh lapisan rakyatnya. Dan usaha untuk membina semangat nasionalisme ini tidak pernah berhenti sampai kapanpun, karena perkembangan zaman dan kemajuan ilmu pengetahuan dan teknologi bisa menjadi momok yang mengancam rasa nasionalisme suatu negara. Malaysia tidak akan pernah ketemu namanya identitas, karena masih ada satu kaum yang merasa mereka adalah kaum yang paling di atas. Yang lain nomor 2, nomor 3. Nah, itu ya sampai kapanpun, ya sampai kiamat saya rasa nggak akan pernah ketemu itu namanya identitasnya orang Malaysia. Ya, beda kan dengan kita. Kita ini jelas sudah dikatakan bahwa kita ini satu. Ya,